Kalau boleh anu deh, suku datang ya. Ya, itu Kalau misalnya nih, taruh ke kau itu. ngelen. Balik motor ring. Icang. Icang. Apa lu tuh? Balik lagi. Lagi. Nah, nunggu aja lah. Ini kira. Hei. Hei. Sudah terdengar suaraku, Bu? Iya, sudah. Oh iya, Bu. Iya, Bu, kita mulai bicaranya, Bu. Kita mulai ya, sudah jam 16:10. Iya, Bu. Tinggal, ya, Bu. Kita mulai, Bu. Ya, sudah kelihatan PPT-nya? Sudah kelihatan ya? Sudah, Bu. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. warahmatullahi wabarakatuh. Thank you so much for attending this online class. Terima kasih untuk sudah meluangkan waktunya hadir di kelas online ini. Well, this is our 12th meeting, and I hope that everyone can learn from the first until this last meeting, and I will prepare also for your 9th until 11 meeting. Jadi nanti PPT-nya saya kirim ke grup. Jadi hari ini meeting terakhir sebelum masuk ke ujian semester. Well, before I inform about the final exam, jadi sebelum saya sampaikan terkait dengan ujian akhir, let me give the explanation for the last topic. Jadi saya akan jelaskan satu topik terakhir dulu. So let me start. Well, today our learning objectives. Jadi
objektif objektif dari pembelajaran hari ini adalah at the end of this meeting, the students are expected to have in-depth understanding and insights into the TOEFL structure skills, which is adjective clause connector. So, in order to achieve the learning objective, I'm going to explain about that, which is adjective clause connectors. Jadi untuk mencapai objektif pembelajaran hari ini, saya akan jelaskan terkait dengan topik itu, yaitu adjective clause connector itu sendiri. And also we will talk about final exam or UAS. Jadi kita akan bahas juga terkait dengan ujian akhir. So, let me come up to our topic today, which is our last topic for this semester. Adjective clause connector. Jadi apa adjective clause connectors itu? Jadi adjective clause connector salah satu dari skills TOEFL itu sendiri, which is a part of structure and written expression. Salah satu bagian dari structure dari TOEFL. Well, let's talk about adjective clause connectors. Apa itu adjective clause connectors? Untuk lebih memberikan pemahaman yang lebih terkait topik ini, let me explain one by one tentang apa itu adjective, apa itu clause, dan apa itu connectors. Well, talking about adjective is a word that modifies or describes a noun or pronoun by providing more information about its character, its characteristics. Ini sudah dijelaskan di pertemuan sebelumnya juga ya, yaitu bagian dari part of speech atau dari kelas kata, which is kata sifat. Bagian dari kelas kata ya, ada noun, ada verb, adjective, dan adverb. Nah, di sini kita bahas tentang adjective. So, adjective is a word that modifies or describe noun. Jadi, adjective itu kan yang memodifikasi atau yang mendescribe, menggambarkan sebuah benda atau noun, memberikan penjelasan tambahan terkait dengan karakteristik dari noun itu sendiri. And also, talking about clause is a group of words that contains both a subject and a predicate. Clause can either stand alone as a complete sentence or independent clause, or be a part of larger sentence structure, which is dependent clauses. Jadi clause itu, kan kalau dari struktur gramatikal itu, ada yang namanya kata, tapi kalau dalam struktur bahasa itu sendiri, ada yang namanya morfem. Dari morfem itu naik ke level kata, dari kata ada yang namanya frasa, dari frasa naik ke level klausa. Dari klausa jadilah ada yang namanya sentence atau kalimat. Well, we are talking about clause here. Kita bahas tentang klausa di sini, yang mana itu adalah kelompok kata yang mengandung subjek dan predicate. Ada subjeknya, ada predikatnya. Dan itu terbagi atas dua, ada independent clause dan ada dependent clause. Yang mana itu ketika dependent dan independent clause itu bergabung, itu membentuk satu kalimat kompleks, complete sentence. Membentuk satu kalimat. Kayak gitu. So, next is about connectors. Connector is a word or phrase that establishes a connection between different part of a text. Kalau connector itu kan penghubung ya, kata hubung. Yang mana di sini ada relative pronouns, bisa digunakan kalau untuk adjective clause itu sendiri ada who, whom, whose, which, that. Dan itu kegunaannya bisa relate ke orang, benda, kayak gitu. Sedangkan relative adverbs ada where, when, why, bisa untuk tempat, kayak gitu. Nah, untuk lebih paham terkait adjective clause connectors, so adjective clause describes a noun. Jadi adjective clause itu dia menggambarkan noun because the clause is an adjective, it is positioned directly after the noun that is described. Jadi karena itu adalah clause adjective, jadi posisinya itu setelah noun itu sendiri yang ia jelaskan, yang ia beri tambahan keterangan informasi kayak gitu. Nah, ini contoh kalimatnya ya. Yang pertama, this is the house that I want to buy. Maksud dari kalimat ini, kalau kita lihat, di sini ada dua klausa. There are two clauses dari kalimat yang pertama ya, kita lihat dulu. This
is the subject of the verb is. Nah, dari kalimat ini, this is the house. This itu sendiri adalah subjek dari kalimat this is the house. Sedangkan is adalah verbnya. Nah, itu namanya independent clause. Sedangkan kan ada dua klausa ya, ada this is the house dan that I want to buy. Jadi ini satu kalimat yang mana mengandung dua klausa. Klausa independent clause dengan dependent clause. Klausa itu kan terdiri dari subject dan predicate, yang mana ya ada independent, ada dependent. Kayak gitu. Ada yang bisa berdiri sendiri, ada yang tidak bisa. Contohnya this is the house. Ini kan bisa berdiri sendiri ya, bisa artinya ada maknanya. Sedangkan that I want to buy itu harus ada keterangan tambahan. Yang mau saya beli. Misalnya kita bilang, yang mau saya beli. Apa yang mau kamu beli? Nah, harus ada keterangan tambahan sebelumnya. Harus ada kalimat tambahan. Yang mana itulah yang disebut dengan independent clause. Dia tidak bisa berdiri sendiri. Kayak gitu. This is the house that I want to buy. Dan apa yang menjadi adjective clause connectornya, yaitu that. Ini ya, konektor penghubung. That itu saya jelaskan sebelumnya di connector. Ada relative pronouns, bagian dari which is that, sebagai kata hubung. This is the house that I want to buy. Terus untuk kalimat kedua, contohnya sama, tapi strukturnya beda. The house that I want to buy is quite expensive. Jadi posisi subjeknya berubah ya, tetap dia memiliki dua klausa, tapi subjeknya di depan, the house, dan is itu setelah dependent clause-nya. That I want to buy is quite expensive. Jadi rumah yang akan saya beli itu cukup mahal. Kayak gitu. Well, this is the formula for adjective clause connector. Jadi ini boleh dikata rumus ya, but actually I don't really like to talk about formula in learning a language. Kayak belajar matematika saja kalau kita bahas formula. But in order for you to understand it, jadi adjective clause connector, kalau kata whom itu bisa untuk orang. Kalau which itu untuk benda. Sedangkan that, konektor kata hubung that itu sendiri bisa digunakan untuk orang dan benda. Dan ini rumusnya ya, bisa digunakan untuk mengidentifikasi adjective clause connectors. For example, ada subject, verb. Nah, setelah verb itu ada adjective clause connector atau kata hubungnya. Bisa kita gunakan whom, which, or that, tergantung dari konteks kalimatnya. Nah, setelah konektor itu sendiri ada subjek lagi dan ada verb. Jadi ada independent dan ada dependent clause di situ. Contoh kalimatnya ini ya. I, which is subject, I like the dress, like di sini sebagai verbnya, that you are wearing. Jadi kalau kita mau bilang, saya suka baju atau pakaian yang kamu gunakan, kayak itu. Itu kan bukan satu kalimat simple saja, tapi ada tambahan kalimat which is a complex sentence. I like the dress that you are wearing. Itulah gunanya dari adjective clause connectors, menghubungkan kalimat, menghubungkan klausa, membentuk satu kalimat kompleks. And also, bukan cuma di tengah ya, adjective clause connector, bisa juga posisinya setelah subject. Sama seperti sebelumnya, contoh sebelumnya, the dress that you are wearing is beautiful. Pakaian atau dress yang kamu gunakan itu cantik. Nah, itu bisa pakai adjective clause connector ditaruh di depan setelah subjek pertama. Kayak gitu. So, the adjective connectors can be omitted. This omission is very common in spoken English or in casual written English. It is not as common in formal English or in structure section of the TOEFL test. Maksudnya di sini adalah adjective connectors itu, konektor kata hubung, kadang itu kalau orang Inggris ngomong, atau kita ngomong pakai bahasa Inggris tapi in a informal way, dalam casual, non-formal gitu, bisa dihilangkan. Tapi kalau kita bicara tentang academic writing, atau kita bicara tentang structure, TOEFL, itu harus ada, kayak gitu. Well, this is based on Longman Introductory Course for the TOEFL test book ya.
Well, let's come up to the exercise. Oh ya, any question? Sudah paham terkait dengan adjective clause connector sebelum kerjakan exercise-nya? Anyone? Selagi persiapkan untuk pertanyaannya, well, ini exercise-nya sama seperti sebelumnya ya. Kita identifikasi kalimatnya ini benar atau salah. Kalau benar, subjek predikatnya yang mana, subjek verbnya yang mana, terus adjective clause connector apa yang digunakan. Kayak gitu. Any question atau sudah paham semua terkait adjective clause connector? Sudah? Sudah ya? Insyaallah. Oke. Well, karena paham, ini 12, cuman 12 saya yang hadir ya. Jangan ditambah-tambah absennya. Ya, Miss. Em, 12. silahkan ditanyakan. Kalau sudah paham, silahkan dikerjakan dulu. Saya kasih Belum kesempatan. absen, Miss. Kenapa? Belum Pak absen, Miss. Silahkan Absen dulu, absen Miss. di grup. Well, Iya, sekalian Miss. dikerjakan ya. Saya kasih waktu untuk kerjakan ini. Time's yours. Insyaallah. Silahkan. Ya, 5 nomor, Miss. Iya, silahkan dikerjakan ya. Kalau memang paham. Ini buku, Pak. Merek buku. Liral. Miss, Ibu, Iya. bisa dulu saya Miss, sebentar malam baru kerja. Karena juga dia, Miss. Ini kayak yang pemilihan ya. Kenapa? Miss. Mau ke dulu sebentar, mau ke tunda ini Miss. Kerjakan tugas sebentar bisa ya, Miss. Jadi ini bukan tugas setelah kuliah ya. Karena ini sampai jam berapa? Jam 4, 5.30 terakhir. Setelah itu sudah tidak ada meeting lagi. Oh iya, Miss. Sisa ujian akhir semester. Well, setelah ini kita bahas latihannya, terus saya infokan UAS sudah selesai. Tidak ada meeting lagi. Oh iya, Miss, ya, Miss. Ini apa boleh yang boleh? Bobo nih yang buku. Iya, lo nyawa tugas tugasku.
Panjang tugasku. Ini panggukan dia. Mana main. Mana oi? Ala tara oi. Oh ya, ira lo. Sila orang pale ira le. Iyo, harus zaman tugas. Mana me kok bawanya nama tulisan apa semi? Saya ada buku. Ada yang selesai? Belum, Miss, belum. Maaf, Miss, tidak bekerja, saya lagi di atas motor, Pak.
Ini. Ada yang sudah bisa jawab pertama, soal pertama? Anyone? Coba yang selesai siapa? Atau saya sebut namanya? Coba Haris yang pertama. Jawabannya apa? Bagaimana? Muhammad Haris, sudah? Belum, Miss, belum. Andi Alhisya, yang pertama? Benar, maybe, Miss. Benar? Yes, Miss. Let's see. Oke, benar ya? Yes, Miss. Tapi di-explain dulu why it is correct sentence. Kenapa ini benar? Dan connectors Karena apa yang dipakai? that, Miss. That, oke. Klausa yang mana? Klausanya yang mana? I did not believe the story. Itu yang pertama, Miss. Dan Iya. you told me. Oke, berarti yang independent clause-nya itu yang I didn't believe the story. ya dengan dependent clause-nya He told me. that he told me. Jadi kalau dikatakan dependent clause-nya berarti ikut konektornya ya. Jadi dependent clause-nya itu that he told me, tapi dia pakai konektor that. Jadi kalimatnya benar ya karena lengkap subjek dan predikatnya, terus konektornya juga sudah cocok structure-nya kayak gitu. Paham ya? Yang pertama. Insya Allah. Oke, thank you Andi Alhisya. Yang kedua, siapa? Miss Brown, whom did you recommend for the job? Will start work tomorrow. Ternyata ini kalimat yang salah. Why? Anyone? Kenapa ini bisa salah? Ada yang bisa jawab? Coba saya sebut nama ya. Yang muncul. Febrilia Cukra. Yang kedua, Kenapa? Siapa tadi? Febrilia Cukra bisa jawab kedua. Kenapa bisa salah dijelaskan? Tunggu dulu, Miss. Ku cari dulu, Miss. Oke, jadi menjelaskannya itu berapa klausa, klausanya yang mana, dependen dengan independennya. Tapi kan ini salah ya. Tapi kenapa kalimatnya bisa salah? Coba. Atau siapa yang bisa jawab? Anyone? Di mana letak kesalahan kalimatnya? letaknya yang salah itu, Miss.
Sebenarnya ya kalau Miss, apa di benar dalam percakapan itu diawali dengan will start. Kenapa? Kenapa salah will start-nya? Masuk ke Miss. Apa di Oke, yang mana independen, yang mana dependent clause-nya? Gimana, Haris? yang kedua Miss. Terus konektor apa yang digunakan? Ada yang bisa jawab? Coba Siti Ade Kurnia bisa jawab? Coba Miss. Siti Ade Kurnia hadir ya? Suci Al Isra? Anyone? Atau saya kasih lagi ke Andi Alhisya? Bagaimana bisa? Andi Alhisya? Kalau nomor 2 masih kurang mengerti juga sih. Oke. Belum terlihat kesalahannya ya? Jadi saya jelaskan ya, kenapa kalimat ini salah. Well, Miss Brown, whom did you recommend for the job, will start work tomorrow. Kenapa salah? Kata setelah konektor, kan konektornya di situ whom ya. Terus setelah whom itu harusnya langsung subject, tapi dia di sini pakai did. Whom did. Karena kan di sini konektor itu harusnya setelah itu langsung subjek, di mana ia menjelaskan terkait dengan noun itu sendiri, which is Miss Brown. Miss Brown, whom you recommend. Jadi pakai did di situ harusnya. Whom you recommend for the job will start work tomorrow. Kayak itu ya. Kita lihat di sini. Jadi kita pakai, saya lihatkan penjelasan sebelumnya. Ini, kalau whom di sini kan konektor yang digunakan untuk orangnya, for people. Jadi di situ dia pakai whom. Di sini kan ada polanya, subject, adjective clause connector, tambah subject lagi. Bukan pakai verb. Verb di situ kan tadi pakai did, sedangkan did itu verb. Jadi gitu ya, di situ salahnya. Terus yang salah lagi itu dia pakai koma. Sedangkan yang pakai koma itu karakternya apositif, bukan adjective clause connector. Dan basically memang adjective clause itu dia sebagai additional information juga sama-sama apositif. Tapi kalau adjective clause itu kan ada konektor yang menghubungkan, dan dia tidak ditandai dengan koma. Ya, sudah tahu? Sudah paham ya? Salahnya di mana? Kayak gitu. Well, jadi di situ ada Miss Brown, whom you recommended for the job, will start work tomorrow. Jadi di sini ada kalimat Miss Brown will start work tomorrow, dan dependent clause-nya whom did you recommend for the job. Itu ya, itu independen dengan dependent clause-nya. Jadi jangan bingung dengan posisinya. Oke. Yang ketiga, ada yang bisa? Kenapa salah? The lecture notes which lent me were not clearly written. Ada? Kenapa kalimatnya salah? Anyone? Nomor 2, Nomor 3. Ada yang mau jawab nomor 3?
Kan nomor 2 selesai ya. Sudah paham ya kenapa salah? Rahmi. Anyone? Ada yang mau jelaskan nomor 3? Jadi ingat ya polanya. Ada subject, terus ada adjective clause connector, ada subject lagi. And then pakai verb. Kayak gitu. Jangan lupa perhatikan tetap ya kembali ke subject and verb atau subject predicate. Ada yang tahu kenapa salah nomor 3? Dan apa kalimat independent dengan dependent clause-nya? Coba Sarmila Regina Putri bisa dijawab. Iya, Bu, tunggu dulu. Anyone? Anyone? Atau saya jelaskan lagi? Siapa tadi? Haris paham ya? Atau siapa? Siti Ade Kurnia, Suci Alisra, Syamsibar, Irmawati, Febi Febrilia Cukra, Dian Itami, Asnaini, Sarah Aulia Putri, Sarmila Regina Putri. Anyone? Atau Andi Alhisya lagi? Maybe Miss, karena setelah konektor bukan subjek, jadi salah. Ya, itu. Jadi kembali ke polanya ya. Tidak ada subjek setelah konektor. Betul, itu jawabannya. Kenapa salah? Jadi yang mana dependent, independent clause-nya? The lecture notes, Miss. Yes. Jadi klausa itu terdiri dari subjek dan predikat ya, atau subjek verb. Jadi yang mana? The lecture notes. Ini ya. Yes. Were not clearly written. Sedangkan dependent clause-nya itu harusnya pakai subjek di sini, jadi dia which, misalnya you ya di situ, which you lend me. Jadi yang kamu pinjamkan tuh itu. Itu kan dependent, tidak bisa berdiri sendiri. Harus ada penjelasan sebelumnya. The lecture notes which bla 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 harusnya pakai you lend me were not clearly written. Kalau di situ pakai subjek setelah which itu benar. Kayak gitu. Oke, keempat. Yang mana independent sama dependent clause-nya dan apa konektornya di situ, adjective clause konektornya. Konektor warm. Ya, Home. betul. Dan yang mana independent clause. Independent berarti bisa berdiri sendiri kalimatnya. You recommend, Miss. You recommended. Itu apa? Dan Rekomendasi. jadi independent itu kan bisa berdiri sendiri. Sally has an appointment with the hairdresser. Itu kan bisa ya, jadi satu kalimat titik. Biar tidak ada di belakangnya kan jadi kalimatnya.
Sedangkan, nah itu Oh, jadi yes. independennya. Kalau dependen itu pasti ikut konektornya. Kalau ditanya yang mana independent clause-nya atau yang tidak bisa berdiri sendiri, harus sebutkan juga konektornya di situ. Berarti dependent clause-nya itu whom you recommended. Kalau ditanya apa konektornya, Oh, baru dijawab whom. Oke? Paham? yes, Miss. Oke, yang terakhir. Kenapa salah? Hmm. Anyone? Give me. Karena konektornya Bu di Kenapa? Kenapa dengan konektornya? di konektor di Kenapa konektornya? That itu ya. Iya Bu, Kenapa? Salah. iya Bu salah. Harusnya Harusnya apa nih? jadi perhatikan ya, kenapa salah, kenapa benar, perhatikan subjek predikatnya. Saya jelaskan ya kenapa salah. Kan di sini saya minta perhatikan subjek dan predikat atau verbnya. Nah, kalau kan kalimatnya itu mengandung dua klausa, ada independent dengan dependent clause. Nah, untuk rumus yang subjek ditambah adjective clause connector itu, kan setelahnya harus ada subjek dan ada verb lagi ya. Nah, di sini, the phone number that you gave me. Nah, kalau dependent clause-nya itu kan that you gave me ya. Tapi kalau kita lihat independent clause-nya, the phone number, cuma the phone number, dia tidak memiliki predicate atau dia tidak memiliki verb dan objeknya tidak ada. Jadi kalimatnya kurang lengkap di situ. The phone number, nomor telepon yang kamu kasih ke saya. Nah, terus apa? Berarti kalimatnya tidak lengkap. Kayak gitu. Kembali lagi ya ke sini, ke rumus dari adjective clause connectors. Untuk kalimatnya, kan ada subject, ada adjective clause connector, ada subjek lagi, terus ada verb, and then bisa jadi ada verb lagi. Kayak gitu. Intinya ada dua kalimat. Masing-masing harus memiliki subjek dan predicate. Yang mana dihubungkan oleh konektor. Adjective clause namanya. Adjective clause connector. Kayak gitu. Jadi ini kalimatnya the phone number that you gave me. Kurang lengkap ya. Karena tidak ada verb atau predicate untuk independent clause-nya. Untuk the phone number. Kan itu kan subjek. Tidak ada verb-nya. Tidak ada predicate, tidak ada objek. Yang that you give me itu kalimat independent clause. Kayak gitu. Penjelas. Adjective clause-nya di situ. Paham ya kenapa salah? Any question? Ada pertanyaan? Atau masih bingung? Any question? Ada pertanyaan? Dari Andi Alhisha, Asnaini, Diani Tami, Febrila Syukra, Irmawati, Haris, Sarah Aulia Putri, Sarmila Regina Putri, Siti Ade Kurnia, Suci Al Isra, Syamsibar. Any question? Tidak ada atau sudah paham semua? Belum, Miss. Masih bingung yang mana clause sama konektor. Oh, yang mana clause yang mana connector? Wait. Iya, Miss. Jadi, tunggu. Ini, yang mana klausa, yang mana konektor ya. Jadi bertanya ya kalau bingung supaya saya tahu di mana tidak pahamnya. Klausa itu ada subjek, ada predikat. Berarti bentuknya kalimat. Kalau konektor itu satu kata, penghubung. Kalau dalam bahasa Indonesia, that. Bisa jadi kayak yang. Bisa juga kata karena. Tapi di sini konteksnya adjective clause. Contoh kalimatnya ya ini. I didn't believe the story that he told me. Kalau adjective clause connector itu, kata penghubungnya adalah, let me show you.
Ada whom, ada which, ada that. Itu yang digunakan untuk adjective clause connector. Yang mana konektor yang dimaksud? Nah, ini yang 3 ini tergantung kalimatnya. Bisa kadang digunakan that kalau kita konteks kalimatnya untuk orang. Kalau kita menjelaskan orang, kalau kita menjelaskan benda juga bisa that. Tapi kalau khusus untuk orang bisa pakai whom dan bisa pakai which untuk benda. Itu konektor. Sedangkan klausa itu kalimatnya. Ada independent clause, ada dependent clause. Klausa itu level, kan kalau dalam struktur grammar itu dari kata naik ke frasa, ini bahasa Indonesia juga ya, frasa terus naik ke klausa dan kalimat. Di bawah kalimat ada yang namanya klausa. Nah, ini contoh kalimatnya misalnya. I like the dress that you are wearing. Saya suka dress yang kamu gunakan. Nah, di sini ada 2 klausa. Ada independent klausa, ada dependent klausa. I like the dress, itu satu klausa. That you are wearing, juga satu klausa. Tapi ada yang namanya independent, ada yang namanya dependent. Ada yang bisa berdiri sendiri, ada yang tidak. Kenapa bisa berdiri sendiri? I like the dress. Kan titik, ya tetap ada maknanya. Saya suka dress itu. Sedangkan dependent klausa, that you are wearing, dia tidak bisa berdiri sendiri karena dia butuh penjelasan tambahan yang kamu gunakan. Apa yang kamu gunakan? Berarti harus ada kalimat independent clause untuk menambahkan informasi gitu. I like the dress that you are wearing. Nah, di situ itu clause itu bentuknya kalimat. Tapi bukan kalimat. Nah, konektor itu kata, satu kata. Bisa whom, which, atau that, tergantung konteks kalimatnya. Kayak gitu. Any question? Atau sudah paham? Terkait dengan klausa itu sendiri. Adjective clause connectors. Kalau ditanya adjective clause connector, bisa whom, bisa which, bisa that digunakan. Kayak gitu. Kalau ditanya dari kalimat I didn't believe the story that he told me. Yang mana konektornya? That. Berapa klausa? Ada 2 klausa, ada independent, ada dependent klausa. I didn't believe the story dengan that he told me. Kayak gitu. Any question? Atau sudah paham semuanya? Sudah paham ya? Siapa tadi yang bertanya? Yang bilang tidak bisa bedakan konektor dengan klausa? Anyone? Sudah paham semua? Sudah paham? Syamsibar, Suci Alisra, Sarmila Regina Putri? Insyaallah, Bu. Kenapa? Insyaallah, Bu. Oke, kalau sudah kita bisa beralih ke informasi final untuk UAS-nya. Bisa ya? Kita beralih ke info UAS-nya. Yes, Miss. Iya, Bu. Oke. Yes, Miss. Ini terkait dengan UAS. Jadi kita tidak ada ujian tertulis, tapi yang ada itu video project exam. So, I let you to make a video teaching project. This is an individual task ya. Ini tugas individu, membuat video terkait dengan tema yang ini, yang ada. Each student choose one of the following topics to explain through a video recording. Jadi setiap mahasiswa pilih salah satu topik dari 1 sampai 10. Kalian buat video pembelajaran terkait dengan topik yang kalian pilih. Setelah itu kalian edit videonya sekreatif mungkin, and then send the video to me. Jadi kalian kirim videonya, nanti saya kasih penilaian terkait itu. So I want to see how you're speaking, your creativity, not only about how you understand about the structure, tapi kalian juga tunjukkan terkait dengan speakingnya kalian, kayak gitu. Ini ya, silahkan di screenshot untuk ujiannya. Dan nanti saya kirim ke grup.
topiknya. Silahkan dipilih, bukan dipilih sih. Intinya jangan ada yang satu topik banyak orang kayak gitu. Penakalan apa juga. Dibagi rata ya. Paham nggak terkait ini tugasnya? Kalau tidak paham bertanya ya. Bagaimana itu, Apanya? Miss? Bagaimana? Jadi, Bisa kenapa? bisa kita dibaca. Kalau bikin ke video, Kenapa? aku bilang bisa jadi baca, Miss. Dibaca. Iya, Miss. Ini speaking ya, bukan reading, bukan membaca, tapi berbicara. Ayo, iya, Miss. Jadi bikin video itu nanti dikirim pas jadwal ujian untuk bahasa Inggris, mata kuliahnya. Silahkan kirim ke email atau lewat, kalau email dulu ya, kalau memang tidak bisa dikirim lewat email, baru kalian kirim japri ke WA aku, personal chat. Nanti ku infokan lagi ke grup. Iya, Miss. Siap. Oke, clear ya terkait dengan ini ujian akhirnya. Kalau sudah clear, so I think that's all for today's meeting. Ini meeting terakhir. There is no quiz. Saya tidak siapkan quiz. I hope that you are doing well on your exam. Jadi silahkan dikerjakan dengan serius videonya. Saya tunggu nanti di jadwal sesuai dengan jadwal ujiannya. So I think that's all for today. Kalau tidak ada pertanyaan saya tutup. Any question atau tidak ada? Tidak ada? Clear ya? Jadi silahkan diisi absennya sampai pertemuan ke-12 untuk topik 9 sampai 11-nya nanti saya kirim PPT-nya. So, thank you so much for your kind attention. Terima kasih untuk perhatiannya dan kemauannya untuk hadir di kelas online ini. I think that's all for this semester. Mohon maaf untuk segala kekurangannya. That's all. Thanks for your attention. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Makasih, Miss. Oke, saya akhir ya. Halo, Miss. Terima kasih. Oke, saya akhiri Zoom-nya ya. Miss. Eh,